Boro. Koidin bisingo nabo kaisa exactly time khaina chwng chao. Ekmatro jonogonni manthai dabi abo jodi exactly time khaimani chwng belai khe chao. Wngya hinkhe chwng agami tisa honorable step nalai deputation akara chwng. Tei chwng mo jodi immediate petition khe chao. Wngya hinkhe chwng agami dino tisa Tipra Motha nungwi chwng tisa jonogonni atwi tisa deputation akara andolon chwng lorai khe. Somossano chwng ro dabi akar thangkha. Abo chwng norok naidi official level no kam khaio. Hingkhe norok koidin bisingo abono chwngno reply rimano. Mo Samraisora ADC village, block hwnkhe? Block Durga Chomoni block, Kamalpur sub division ni under kwlaio. Nok tini panchayat tamoni bagwi phaimani? Chwng tini panchayat o phaimani hinkhe main karon wngkha khe chwng kaisa Tipra Motha ni wngwi kaisa deputation rwna phaimani. Hinkhe aboni bagwi chwng advance no chwng panchayat secretary no application rijak tongo, chwng tini phai deputation rwnai hinwi. Hinkhe chwng tini panchayat o phainai ba panchayat secretary bo kwrwi, GRS bo kwrwi. Hinkhe ah jaga o chwng tini Tipra Motha ni wngwi chwng deputation chini Samraisora ADC village ni Gausabha ni village council ni je somosya tongmani jonogon ni, o somosya no twi chwng tini deputation rwna tongmani. Ah jaga nukjakha je panchayat secretary kwrwi, GRS bo kwrwi. Panchayat secretary khe no application ni phano nono sajak kuno phaiya rw hwnwi tini? Emne to kuno saya, kintu je jokhon chwng secretary no application riphuru thik ase, abo borok accept khlaikha, deputation riphaidi hinwi saphaikha, kintu ta tini khai phainai ba panchayat secretary kwrwi. Nwng bo bai tam kok kwchangma bo je secretary phai, secretary no tam khaina muchung? Chwng kok kwchangma muchung je Tipra Motha ni bwkhak twi chwng je jonogonni somosya twi chwng panchayat o deputation rwna phaimani. Chwng naio, chwng thansa baksa kheno chwng chini jonogonni manthai sokthai manthu. Kintu o jaga o chwng jonogonni manthaini bagwi phaithani o ekjon government employee hisabe tini panchayat secretary bahai khai application yachakmani yagulo tini deputation rimani jorao khe bo tini office ni kamai thangna nang. Abo chini Tipra Mothani bwkhak twi koimung kaisa je abono kisa naikhorthu, haste haphang naikhorthu, ADC government bo o jinisno naithu, plus state government, o state government bo o jinisno naithu. Bahai khai tini panchayat secretary application receive khaimani pore bo tini deputation o je jonogonni somosya twi deputation phaima jaga bo tini bahai khai tini bahai khe bo absent wngtong. Aswk.